Los últimos instantes del fin. Abrimos los brazos hacia el cielo, con un corazón saliéndose del pecho, una gelatina resbalando en las manos de Dios, reclamando las bíblicas señales de los muertos, para escapar de las garras de un río cuya ira conduce a la cascada. El perro ladrando en los misterios del vacío, la ingenua mirada del caballo hundiéndose en la arena, las voces cautivas de mi madre con la magia de mi abuela y su rosario en la madera, adornando los últimos instantes del fin. En el espejo de Paul Klee, el hambre penetra en lo más hondo de la noche salpicada de lluvia. Una voz desciende del árbol mojado que exhibe el maná amarillento de los días amargos. Las comadres alzan hacia el techo la mirada. Sus pensamientos tocan las puertas de un Dios que predice el futuro de los niños. Borramos el misterio del milagro y el olor de la casa vieja es más intenso que el de la yuca que hacen los muertos del arroyo. El fuego nos libera de las manos invisibles del hambre y del frío, de ingenuidades y oscuras letanías, de los rotos anaqueles que guardan las vendimias de la eternidad. Un día fuimos al batey y escupimos la cara de la profecía, vomitamos la idea de la vida. Bañar nuestra niñez en un osama de agua transparente nos refleja en el espejo de Paul Klee. Voces de lluvia y de miedo. Los sueños volaron con la brisa. Un estruendo de árboles jugando con el techo. La oscuridad desciende en alas de murciélagos y la luna se ahoga en los pasos del tifón. Arriba las estrellas palidecen, siguen las muchachas cantando con el miedo y la tierra estremecida por el trueno levanta su falda en ebriedad. Noche de lluvia en la montaña. Mordiendo los pasos oscuros del arroyo, el relámpago invade los sueños. Un estruendo de voces sepulta el instante. Gotas de miedo y lluvia de luciérnagas pueblan la infinita la mirada del camino. La montaña contempla entre las grises hazañas de las nubes los últimos pasos de la luz. Aquellos días de mayo, la lluvia hunde en soledades sus flechas melancólicas. En los rotos anaqueles del cielo, una madre mendigando el futuro de sus hijos. Niños que sueñan provisiones en los húmedos brazos del ventarrón, buscando en la piel amarillenta del río los sueños perdidos del conuco, atesorando la siesta del lagarto en la ceniza. El fogón añora las últimas hazañas del fuego. La noche se derrama en humedad. El calor anuncia las voces de un viaje de agua en rebeldía. Airadas nubes ondeando en el aire su falda y un concierto de aves desnudas sobre el pecho del arroyo desciende. Bajo el canto de un pájaro que inunda el instante, una mujer desnuda predice los sueños perdidos. Hazañas del conuco. Un trueno lejano confunde en sonoras ondas los pasos de la lluvia matutina. Celebrando el frío de sus raíces mojadas, verdes multitudes sacian en el aire su sed. Con los ojos abiertos hacia el bosque, el maíz muestra en sus hojas la embriaguez. Viajes de agua en agonía. 1. Por un cauce de sombras danzan tus aguas. Nubes de murciélagos celebran tus días, dibujando sueños perdidos en el viaje. El silencio
que en la tarde los pájaros sepultan, marca en tu cuerpo lapidado un sapo clamando madrugada. Troncos heridos por los años añoran tus húmedas palmadas, y amargo el néctar de tus labios saborea el canto moribundo del arroyo. 2. Mordidos por el tiempo, resuenan tus últimos latidos. El castigo de los dioses en tus llantos renaciendo, y un rumor de hojas secas anunciando al aire tu partida. Lágrimas rojizas tus aguas hallarán, y no habrá en los sueños nocturnos gotas que apaguen en tus pasos las antorchas. Sensaciones de frío. Húmedos gemidos trapasan la noche, dejando en tu piel el peso de las horas, la espuma orgásmica de un dios y sus plegarias lacerando tu cintura. Lluvia en la montaña. Ebrios murciélagos caen, palmeras huecas y sonidos anunciando el ventarrón. Ya están aquí los pasos de la lluvia, sus noches posteriores mojarán los sueños, apagando en su espalda sensaciones de calor. Recuerdos del Guanuma. Entre la caña, el estruendo de las aguas, su serenidad refleja en el cielo. En su piel reposan los brazos de mi hermano, desafiando la infinitud de su cauce. Mis ojos huyen del misterio del anzuelo, y las horas amargas de las garzas en el vientre de los peces cautivas. Pasajes de agua se bifurcan, dejando en las tibias manos del cañaveral sueños y nostalgias. Recuerdos de los Sama. Soñé en tu cauce la víspera del viaje, una ruta transparente entre las hojas de caña, hileras de peces meciendo el agua en su vaivén. Sobre la arena, sábanas inmensas tendía el sol. Borró las manchas que el sábado 15 derramó sobre el batey, un osama de agua fundida en el cristal. Flores de agua exaltan el bosque. Mágica conduce el misterio de los troncos mojados. Exhibe en su lomo una luz que aturde la sequía. La profundidad bendice las horas de calor y su falda de agua se derrama en la ribera. Fuertes voces desgarran en el fondo la arena, y el tiempo guarda en su pecho la ebriedad de la luna y el fogón. Desnuda en la cascada. Olvidé tu pelo hiriendo las aguas, tus manos danzando en la profundidad, buscando los sueños perdidos, cuya espuma huye a la boca de los peces. ¿Qué me dices de tu falda perfumando la arena, donde la lluvia deshace el misterio que tus senos soñaron? Impulso de amor liberan tus pezones, sometiendo mi lengua al vaivén de la lluvia y el fuego. Obcecación. Un concierto de nubes disecadas, subiendo escaleras invisibles, y en el punto más alto, donde esconden los dioses la existencia, infinitas voces desgarran el misterio de la luz. Volver a tus aguas. Espuma orgásmica de la noche renace en la cascada. Sueños rotos en el recuerdo de unas horas mendigan los gritos y el enigma de tu falda tocando mis oídos. En la ebriedad del sapo, la música que ronda mi memoria. Al agua los duendes y sus pasos invisibles. Otras notas acompañan el vaivén de su vientre bajo la luna que habita las hojas de la ceiba.
Siesta de un sueño de agua. Los niños soñaron que las canicas sobre el techo venían de los vicios oscuros de la noche. Cerraron los ojos hasta sentirse solos bajo la lluvia que una madrugada negra derrama en el arroyo. Un arcano silencio congeló el instante. Pasos y gritos escandalizaron la noche. Abrieron los ojos, como conscientes de haber invocado a los dioses del miedo, golpearon el techo con la escoba. Con un misterioso ruido descendió la canica y el silencio se hizo eterno. Horas sombrías de la lluvia. Telón de nubes abriéndose en el aire. Lívidas sombras a la ventana se asoman. Las horas dilatándose al arroyo y halcones de humo bebiendo en la memoria. Desaparecido. Atravesó el bosque una mañana de julio. Vomitaban fuego las nubes inquietas de su sombra. Airadas voces dilatan las velas, y en los órganos rotos del bosque de pino, una anciana y sus ánimas ordeñan las ubres amarillas de la luna. Viaje a San Simón, dedicado al poeta Domingo Acevedo. Vimos las nubes perdiéndose en el bosque, sobre el canto nocturno del ruiseñor, la ofuscación invadiendo los pasos del río. En una pared de misterio se escondió el anciano que miraba a los cerdos y marrones. El profesor hundió su mirada en los senos de la muchacha, última representante de la estirpe femenina que ofrenda sus dedos al oficio de la tinta y el papel. Ya aquí no hay escuela. El profesor viene porque está enamorado, gritó el borracho antes de recibir la primera bofetada. Artesanía oriental, símbolos de combate, sueños y recuerdos sobre la cabeza del poeta deslizándose. ¡Hey, chino! Gritó de nuevo el borracho. El ojo de Caimito mide los vicios del amor. Hoy no hay juego en esta casa. Y la morena ató mis ojos a la furia magnética de sus pezones. Nueva imagen de la ceiba y el río. Volví a la ceiba. Ya no se escuchan las voces. El hombre negro que dilataba las velas ocultó los síntomas del miedo. Habitaron su piel los dioses del trueno. Un concierto de pájaros cruzaba el río y en el punto más alto, donde la furia verde de las hojas golpeaba el aire, una mujer desnuda lamía sus dedos. El viento inunda la sabana. Olas de miedo viajando en la montaña. Las comadres tergiversan la noticia. Inundación y gritos, el ventarrón lamiendo las hojas. Un temblor de clorofila escandaliza el aire, verdes lamentos, y el bosque estalla en agonía. Sueños de agua. Blanca la lluvia, al alba las vendimias y los sueños. Por tu cuerpo desnudo desliza su lengua una cascada. En la infinitud de mis ojos se pierden las ramas y sus últimos latidos. Despierto, en otro plano la humedad, ofrendando al aire tus pezones. Tu desnudez humedece los instintos. Con su nocturno aroma, flores y gemidos golpean las horas. Del mirador descienden las furias verdes que llevan a la noche los húmedos recuerdos. Tu cuerpo es el silencio que moja mis noches. Gotas de otoño reviven los pasos de mis dedos en tu piel.
Noches de flauta y mariposas imantadas sepultan en la lluvia las horas derramadas en tu pecho, sometiendo mis labios al silencio de la geometría y sus hazañas redondas. El fresco aroma de tus dedos, horas dormidas en tus dedos, gotas hedónicas, inventa la lluvia, y las hazañas rojizas de tus senos bendicen los cuerpos mojados. Retorno de la lluvia. Los ojos cansados del lagarto descienden sobre el lodo. Una esfera de miedo tiembla en las hojas, y allá arriba, donde los dioses escupen sus plegarias, una palmera hueca anuncia el vendaval. La oscuridad sepulta la tarde. La brisa guarda indicios de lluvia, y en su falda la humedad revive los impulsos del tiempo. El ángelus del miedo y sus vislumbres de sombras en el patio nos devuelve las gotas y el frío que ronda la tarde. Rumores de miedo. Mira el lagarto, sus ojos descienden sobre las horas que perdieron la esencia de los días, derramados en los edificios del miedo, y un rumor de telarañas anunciando el tiempo en su memoria. Horas de lluvia. Infinitas huellas trajo la tormenta. El aire empuja las aves y congela las avispas. El ambiente sombrío del arroyo poblando los ojos de la abuela. Quedan los gritos y viajan al río los escombros. Días mojados. Otro día gris, predicen en sus alas los murciélagos. Bajo la negritud de las nubes, los niños bajan al río. El arroyo recoge las frutas perdidas. Un rumor de agua amarillenta asusta a las jaivas y los peces. Voces lejanas invaden la noche. Notas sobre el lagarto dibuja el miedo. El huracán predice los días amargos. En la cocina de Doña Dilia, el hambre bosteza sus horas. Residuos de sol. Residuos de sol hiriendo la tormenta. Desolación y voces disueltas en las furias del trueno. Una comadre contempla entre las aguas la pálida mirada del arroz, prediciendo telarañas y deyecciones de gato en el fogón. Gobierna la tormenta. Es julio. La tormenta tiene la última palabra, un enigma para invadir el aire, pasos mojados y furia de los dioses sobre el Caribe. Derraman sus flechas oxidadas. Vientos oscuros sepultan las hojas y el mirador maldice los sueños que invaden la siesta nocturna. Las estatuas abren los brazos al frío de la soledad que trae en su espalda la lluvia. Horror y muerte esparcen las furias grises del huracán, impulso de voces empedradas y su lengua verde donde renace la lluvia. Se detuvo ahí. En el punto medio de la recta vertical se detiene la escalera de mi vida. Al aire húmedo del silencio arrojo mis pensamientos vacíos. Dibujo en la página mis instantes de ocio y los placeres de mis sueños disecados. Una mujer perdida en la memoria reduce mis pasos y empuja mis días. Soy un volcán de asecciones detenidas y sábanas manchadas por el fin. Una voz que traspasa las invisibles fronteras de los siglos. Sañas de un viaje matutino. Hoy las flechas y el fuego me han llevado a su fin, donde verdes movimientos elevan la esperanza.
Furias mojadas vienen con la brisa, y bajo los escombros sábanas verdes se deshacen. Herido por el aire, azul el charco, adornaba el sapo. Con sus flechas verticales vino la tormenta. Una mirada de fuego traspasa la palmera. Sus hojas secas y serpientes mordidas por la roca anuncian el fin de los días. Cergas del arroyo. Bajo las hojas, con sus pasos cansados, un niño herido alzó la mirada hacia el techo. Llorando las últimas horas del ventarrón, la comadre detuvo los cánticos, tendió sus manos y crearon el misterio que marcó la senda del arroyo. Lágrimas de la noche. Sobre mi cama, después de la tormenta, un río corre. De la invisible flauta del bosque, el sonido lejano marca la lluvia. Una noche perdida en viento derrama sobre el techo sus lágrimas. Airados pasos del arroyo. Gritos del grillo, verdes caricias de las hojas en el agua. Quedaron en el suelo las promesas del tifón. En el corazón de la noche tranquila, el lagarto derrama sus horas, sepultando el silencio en letanía. Mareados rayos de sol sobre la madrugada descienden y el río abre sus brazos a los ardientes pasos del arroyo. Fin de las horas. He despertado aquí, donde la lluvia predice el estruendo de las horas. Otros sonidos adornan el aire. Airadas nubes bajan con la brisa. Una mujer desnuda bendice la cascada y sobre el camino tiende sus brazos la amapola. Una mirada traspasa las nubes. Testigos de lluvia. Murciélagos que rondan el aire desvían del viento las hazañas y los relámpagos, lumínicas flores sobre el bosque esparciéndose con flechas verticales, vierten en el fuego la mirada. Proezas del fin. Un arcano silencio invade los últimos pasos de la noche. Olores nocturnos asedian el camino. Grita el perro sus horas desiguales. La comadre vierte sufrimiento en el fogón. El olor de las velas dilatándose en el patio y el sudor marca en su frente las proezas del fin. El sol marcha en agonía. La sed ignora los pasos de la tormenta. Diosa de agua, una vaguada levanta su falda mojada. Del río, sueño y castigo. El noblazón persigue las vendimias de su lengua. Tormentas de metal. Un concierto de truenos cruzaba el río. La voz del anciano salpicaba de angustia la comarca. Cayó la ceiba, hoja y espina arrastra la corriente. La barrigor tiene un misterio para calcinar el bosque. El anciano guarda en su pecho la conciencia del tronco milenario de la ceiba. Ante los duros golpes de la ambición, desgarra en astilla su existencia. Furia de un instante mojado. Saña del oscuro encarna en las entrañas del miedo. Los niños soñaron en sus habitaciones con las garras amarillentas de la corriente. Desolación y muerte. El remolino contempla los troncos. Las comadres discuten los efectos del ventarrón y no hay espacio para congelar el silencio en las hazañas frías de la lluvia. Rumores de lluvia. Negras las nubes, arena movediza bajo los pies del caminante. Junto al aroma del guayabal, herrumbres cauces traspasan la noche. Envuelto en la brisa, vuela el futuro de los niños.
El río celebra el bosque la agonía, el río celebra del bosque la agonía. Temblor y muerte predicen sus aguas. Crepitaciones matutinas. Rota sus alas, tiembla en el aire una paloma. En la montaña, venidos de las nubes, los vicios verdes del bosque descienden. Recuerdos del batey. Desafié la cara de asco de la muerte. Ofrendé mi piel a las fútiles hazañas del mosquito. Aferrada al metal de la carreta, la camisa de mi padre. Dioses de metal en la ribera. Cómplices de un misterio indescifrable, la locomotora y yo hundimos la tarde en el abrigo de la noche. Metamorfosis del espejo. En rayos, gritos y tormenta desembocan las huellas torrenciales que rebosan las copas del miedo. Telarañas y babosas adornando las paredes. La metamorfosis del espejo ha sometido sus hazañas a las fútiles indagaciones de un rostro perdido entre los cuadros de Paul Klee. Tengo el sueño entre los huesos, la imagen de un río que detiene mis pasos y fundidas en el ruido de una cascada en rebeldía, las voces de mi abuela. Con los oscuros pasos de esta noche mojada, corren al arroyo las verdes esperanzas de mi padre. La madrugada está vacía. Tristes pájaros rondando mis cabellos marcan el misterio de una habitación que se derrama en angustia. Vendimias del fogón. Dispersa entre las nubes, huye por encima del árbol seco del naranjo la mirada de mi madre. El juego de la brisa balancea en el alambre los hilos mojados que delatan las hazañas nocturnas en la camisa de mi padre. Entre el abrir y cerrar de la puerta, desafiando su marco en humedad, añoro en mi frente las pálidas manos de un sol desvanecido en la tormenta. Vecinas llorando el hambre de sus niños y el futuro dilatado en la memoria. Sepultan en la lluvia las voces milenarias que claman las vendimias del fogón. Huida del tifón. El río desborda su ira en el cacao. Las manos mojadas de la vecina acariciando el cuadro de la Virgen. Mañana vienen por el puente los cobradores y se llevarán el único consuelo. La confusión invade los pensamientos. Ni siquiera la Virgen, con su belleza adornando las paredes, escapa del misterio que los dioses del viento y sus últimos pasos en octubre derraman sobre las horas. El sol lanza a la ventana sus primeros aullidos. En el manto gris de la vecina refleja el hambre sus hazañas. Un extraño ruido humedece en su rostro la mirada y las insultantes voces del cobrador reclaman la imagen del sueño. Presagios del caos. Al compás de las horas de octubre, Sandy inicia el viaje de la desolación. En el Caribe presagia las voces amargas del día. En Haití, los dioses que habitan los aires han perdido la conciencia. Sus brazos deshacen en el lago que fluye del otro lado del Aqueronte. En Yamasá, dioses paralíticos vomitan las aguas del Guanuma. Sobre las altas ramas de la ceiba, Eleonora ondea el céfiro gris que guarda las plegarias de las legionarias de María. Manhattan exhibe del norte los escombros y el oscuro reflejo de sus consecuencias. Furias tropicales en el aire, estremeciendo corazones agrietados por el odio. Ella viene con el viento. El viento hace eco en la montaña. El sueño huye con el miedo, salpicada de llanto, la tos delata mi ser atormentado.
extrañas voces traspasando la madera y el perro que ladra debajo del naranjo completan el ambiente sombrío de un sueño de luces apagadas y la brisa batiendo los escombros. 3 cruces de clavo adheridas al tronco donde duermen las gallinas. Voces repetidas en medio del estruendo aumentan los pasos de la lluvia. Una enorme cruz de caoba y el insoportable rostro de la vecina exhibiendo sus dientes cadavéricos bosquejan la imagen de la muerte. Borrosas imágenes del sueño. El caballo vislumbra los pasos del huracán. Hay que cruzar por debajo del árbol seco antes de que las ráfagas aumenten. Un crujir nervioso estremece el lomo del caballo. Se detiene ahí, como resignado a morir bajo los efectos del ventarrón. La voz entrecortada de mi madre combate los golpes de la brisa y el caballo sigue ahí, maniatado por las crepitaciones de las ramas. Mis piernas, 2 barras de plomo sosteniendo el peso inmóvil de mi cuerpo, se hunden en el lomo del caballo. Las férreas manos del viento derraman su ira sobre el árbol de cajuil. Invisibles brazos me sostienen, despierto, y las imágenes del sueño y mi memoria gastándose. Un instante de lluvia congela la noche. En mi propia cama, perdido, despierto. Afuera la lluvia de la noche se apodera. El fogón conserva el frío del hombre moribundo que ronda mi mente y de mi sueño se aleja. Todos duermen. La oscuridad congela las habitaciones. Me levanto. Escucho al perro sacudir las orejas en la cocina y un arcano grito sepulta el silencio que asalta la noche. Metamorfosis del espejo, Santo Domingo, 2016.